unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kila slice. Oya, Homeboy. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi uko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Were bya humwanchwa omo ligerali chinsa ninye chebarumaro wali tukeligalia almizi chitariki 15 chomutinyo gatano mwaka wa 2025 na manganya kabaga kwa neke chinsa ikene kionga chinsa nye asenchira yoboikiranu nche nigongoro kwa Haruni Ototo Nyaingiri na ekionga chinsa nye niko togochaka limo lyoga kurwase county ya Nyamira ase abateresa kurwase county y'Abanyakaba bakugendera no mugirobo bw'imirimo ase bagende kwe murungania buna serikali ya county ya Nyamira kurawa no mugavana bwe county yo musika munyalibo tiranyakaba gwikirania amagania abo ase kabono na Abanyakaba bakorera buna igati y'abateresa babanyatoka bagwetiye imirimo gose bagotiga imirimo na kugenda chinsa chesiko abataranyakaba gosama bagayuwa abo ataranyakaba goicholigwa gwikabono iga mo likito fatika Desemba na rotwale ndio roboto ru ase enchira yoboikirana Ekiombe kia bateresa kurwaso rosagia rwa Nyamira nigo rero bakora okurubikana asomochie omonene onyamira ase bakwemurunganiria amagani abo ayo eserikali ye county ya Nyamira yasinyurwe gwikirania Hegati ya maganio ayo kolengana na bateresa abaiga no gutakinwa ebirogo asebaria baikire engake yo gokinwa ogutakanwa gwekisira cyabo ritangani naboigo ogutarikwa ku bateresa abaya abo bakoira amabaga yabo bachiete chinse cha isiko. Kuna ofisa wetu hapa nurses wengi sana ambao kuanzia mwaka 2017 2022 mpaka juzi wamepewa karatasi za promotion, lakini hizo karatasi kuanzia mwaka 2017 hazijawahi waliwekwa wakakosa kupewa mshahara, wakakaa kama miaka 3-5 bila kulipwa, zikakuwa affected some of them, lakini hawakuwahi lipwa ile inaitwa arrears. Takwa letu lingine lilikuwa CBA. Hapa Nyamira County imekuwa ngumu sana Public Service Board kukaa na sisi viongozi wa tawi la Nyamira tuelewane kama vile kaunti zingine za Kenya wameelewana. Jambo nurses bajire singe opportunities nurses iba what opportunities worldwide baweire ange 90. Lakini abutu abatebetu to igwana kwanza bara replace 50 boka babasinye. Lero na ito tegete umugabana musinyaribo batige gisege babugate. Bamanyangana ki eltine rege tegetangani babwente gushukurikira. Ukwana ekero yokorobekana ukoiga abateresa abaiga ebasingereire buna nigo baraje kugenderera korobekana wika eserikali ya Nyamira yaigure okwemurungania kwabo na kubaikiraniria amaganio ayabo onsi. Ono tawate members baitonga ondeta abagosa e voice yoga monko igwa ne voice ya Kainan nero yarangire cyo mugomo na nere ratebenga iranegas mo basi ko igwa voice ende yonsi nande chinga kiyo mugomo yoraire oronto goteba mono yanga neire litukeri mo neire omwaka neire myaka 10 e government ya Nyamira nere rarorenga nkakiki era ikirania magani yitu elitunyari ko irana egas and we are officially agreeing today. We are continuing strike abantu go Nyamira mo manyenga kende ngiyo kegendere nende ngutaka kubolyo umugavana Nyalibo. You want us to die na liora manyenga ngoto sumbore aya Nyalibo ba tata watu nyalire
igo bono manyanga county ya Nyamira nere gomete tari abateresa bagomete intwe tutagete batokorera ebinto bieto tomanya kwirana egasi Inkoripotera Gatembe kurasa omochie omonene Onyamira oyo gotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nje Fatigad Yesemba Omo MCA we ward ya Marani omo skeden Siombachiri tukulia lero nigara omuyiga gwokaina na gosiboko bwatoka osomorobuli bwoko bwatoka chimbego wochia ase aba menyi bechinzemecho buna chiri chiabakato amone imelibinde bunajira yamo yogosindikiza na gosegeta obolimi asichinzemecho muligeto Daniel Ntiri na Mange Obolimi bwekemeli gya avocado nigo bwarolekanire gokoria buya asichinsemo au aserongo robusi nabamenyi abange nigo bakonyekire kurwasa obolimi obwo abwabongo iga nabamenyi kurwasa ward ya Marani meye bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii asomugasolero abarayi bebikundi au nebyombe bayikirana asukuyelia abanyakyombe babemete ya avocado namatunda nde yogosimeka asichinka na semegondo bosa batali guwakanira nonyene ntururu murobolyo oragwa no MCA we ward yo Moskedeni Sombachi ni project tobwate se Marani ward among ase gentokonga empowerment projects cheito ntwarwete mwako olichingoko bono gane chi avocado tokoru naende bwangoiga ntolentere abalimi baito ebimeri bya matoke ne chikawa egento totete ebinto ebimeri biri bikolento botenenku bwa bwango naende bore raisi no na abantu abagotu bose bali bakongire no na kawaria gekonyaro na muno chega bangi nambaro kawaria kenkero na bakambaro kukwana chinga kechombachi nigo hatiotirerie buremi obwiga asikiribu na avocado nigikuligwa nse yemyaka ebere kolenganigwa nemete yego ita ebimeri binde na gosiria madini aseliroba nanigo ekoire emyaka emenge gutumeka ne faida yae nigere nke kigima avocado ye ekoirenga kienke kwama ili akabere ebwate value ene ne kiara na bono experts abagote omoto yomo gokwama abokorwa matunda chikiro 200 oso mwaka chikiro 200 ase nonelie mieyemo echineli 20 omoto molingamu akarosimegete okoire myaka 25 kwa makoni shilingi 10,000 na ndrero emilingamu itotusimegete yasaliririraba ebintu ebinge mbiri kwama muroboliga nigo urachikokonya bwege skuru ye secondary ya Waiseke ya St Monica nelia yoboroso ya Marani getambokero abor bagokera nababwatesigwa nabamenyi is giving a lot of support to the school otherwise ndete kumuganiria maya because si afkari ya to school ekyo chakonya bari muliri bakonyorya afkari kuruororo chikonya abana bakulira nchime and really is supporting the school so much oise kusimeka lyoga busaigo hase compound elindi go kwa kende lakini oise kuirekemerie ko kebeke hase compound yao na ndokerere buya nabokonyora matunda nande nabokonyora einika mukora arusia matunda ya buoni at least inebesa heranyare kobeka gokonya nande mbiyamana mwirane ngambiyamana sinja tokonya chingoko tose kwegendereri tokonia magena erito nyindagera tokaraki tokuria na ndembe jamana sinja to semiringa totogore mete yemeringam tobeka matoke chifkado nekawa eritokaraki togenderere magega ya Yomoskombachi asitaro ya magendro nigo arata okorosigwa no kogororwa obuya gose renovation eyo yakorwa se dispensary ya Nyansaga asabamenyi bensemeyo barachikokonyekera geafia nkulubutirigeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii letrene ngorko Daniel Ntiri na omokonyi bomunyakerogo obwe factory ya Sanganyi asirieta Evans Ondieki ligambulire omojumbe bwe county ya Nyamira omosubati rusha mumanyi kwanekia buna nkokora bali bikaro na kubeka mirobali aho kwanekia buna omolemi bwe kimeriye chae ngonyorale ligasaligi ya korwa asobolemi bwe chae likwegenderia sogma bugaye mo likyoito Fatigad Gisemba na Mange
omokonyi bwo munyakirogo kurwase factory yechai ya Sang'anyi Evans Ondieki nigo omugasorero esokia na kumuburia umuwakilishi bwa bang'ina imenye county ya Nyamira omoske Cherusha Momanyi kubwatirana amo na babunge bande abwanene bakurwase orogongo rwa Gusii kweneke buna kubare ase bunge inkwegerera bare ekemeriye chae erio erishafo prize inyare kwiranirwa na igo omurimi agenderere konyora rigesarigi ya kurwase ekemeriye kyo giechae bono mama county ogo kumingolinga erishafo prize iri yagende karusiwa koruna ya rusiwa amagori ito yechae igasaregete Mombasa west of the lift bono narago gosabaiga ogenda saba chumbe baito bali bakurugusia na Nyamira ase chae kurwa kamuranje mogenda ari parliament oira ni ngento keriye ko kweri surprise ali abale baito baranyore chibesa ari bo ikoyo amagori abara ari buya andi bakonye chae buya mubori nkentue gusia na Nyamira na kericha chae ito amagori achirense korengana no mokonyi bwo munyakirogo oyoiga nigo atebire okurusigwa kwerishafo prize yeiga nigo korache koremaria nonye na magori yabaremi bagwakanwa kibesa cyabo ase kera omutieni na boigo ekero gieponasi bangna bonse baraiga abanyakyomba abantu bonse barana abaremi amangana yechae abantu banyamira agaigange 8% n'abaremi bechae ekera baremi abanjore kepindi keriye getangani na kolega asibya sana naenda kia kora bangina ni lya kabere tukachaka buya with reforms tukareta reforms serikali go tubwat sibya tukareta reforms ya situndu bali cheto tukasuke emesara ya renga 17 tukaikia 24 tukagenda ari Mombasa gwetera sobora we minister ya rengo tukabeke gento ikoro kweri surprise eri surprise ina ra atokonyete kwani kipona asiketu cyarengenzi cyacha igoro ensemo yaye omoske Cherusha Momanyi nigonere aria eira yogokia goikia amang'anayo ase bunge erio korora buna ekemerie kyo inkwirania kere obuya bwabo gochase abaremi other places that reserve price is not. It has been retained, but they have removed that one which belongs to us. Eto tagete gukwana eserikali jante eto tegerere ekuira ni that one. Then mama yako batomenta chibese kyagera ekemeli gichae na kikire backbone seita na kigo somia bana na kijia somet na kimogo somelia bana kere ntara ya china kimoko gore ndagera. So we would not want to see ngekemelikia ito na hendege kekale gosiererigwa entire ibata ito gosiere. So I have taken it up. Naenda maswali muna yane na batoka na tuya boli parliament. Chingaki echecho nigo moske Cherusha Momanyi asabire omunyamira omugima kwenekia buna nkori yabare chinchira chingia chogosonsora amang'ana buna inchira eyemo yogokora amang'ana yechisegi chegenka. Ulipenda mwanamke ukamuleta kwa boma, amekusalia watoto. Kwa nini upige bibi yako? Na unajua wakati ulikuwa unapatiwa bibi ulikuwa unaambiwa ni kitu kizuri. Kitu kizuri akiwezi kupiwa. Na wewe mama kama ulikuta kama kitu kizuri, endelea kuwa kitu kizuri kwa familia. Usikuwe mtu ambaye analeta fitina nyingi mpaka mwende kupigana. Hinko reporter Gatembe kurwase skuru ejeiga ya Endiba ejegotoka imeye wodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira Njefatigad Yesemba na chingage checho mojumbo yobwe county ya Nyamira omoswa Cherusha Momanyi niganyale kwabaka guchanira hegetambokero kirigotewe kamna serikali za chinde nigo yarusirie chibesa kuse tebegeti chibesa nsemo chiricho gwakana abaro kigwa bali bagachokara matemwe chimenyekire buna chiane kuse examination fee kolengana nere kinegetambokero ketabwenereti boigo niganyale kwabaga kwenekia buna nigo county ya Nyamira yabereke gotwara bokalio bobe asanya kabaga kosegeta buna nere urachikoba gakwireri bagaligia yokane kune county yongo genderere mutwe murigito podcast okara na mange
Ugokuona ase kanyore kiga kiarie chieri imeyewa diga yekere nyochinga kia bwato kobo konyu bwe magochase kiombeka makamanyika ntibuna mwaisaka self help group yerusha niga chire borega hamono kugania bwe serikali kurusia enengo iyo gwakanwa samatemu amanene ali kraskirie 12 na boigo ne kraskiria gya 5 na 3 kurengana muna jerusha niga teruna enenge nigo yagenda ko bagiko bakonya abange no kurusigwa kwa eni gokurat kunyara ko bago kwira abantu abange kogendera gwetera engaye nene. We discovered na bantu baria ebatage tugochaka kurusi bese chiko rubuti examination mata bali ntwanya kwa kana examination for 2013 kwa kana tole konyora yesterday barusi chwese chirio igo twapule tugateba ngantu gochikolika report that is why nata banga tigangiche kusinda ara kolegas kangale no report twali kana man paka baira ni chwese chirio abana baitu bagokora amatemu banyore chibese bagende gukora amatemu ndatari gukanigwa abari mu bagokora infiltration banyore na barabu bagende Nairobi achikutumakiria amatemu. So we represent you also in the national parliament. Ukona bwegekerekyo jerusheni gagendere ko gakugikiria urai we county ya Nyamira sekiringani go bwirira magendera mange kuratera umukungu na tenene ko kuligeria bitebi gendere tagaki. Tunataka kuona kaunti yetu ikiwa kama kaunti zingine. Si kaunti chinde ikabagendera tego kolemere mu buya. Intukira lituko igotole map. Negento boigo kenyara ko bageko ego kuboka monegati abamenye ko rasanje ga batebrenga lichibulio kalira nyara ko bali gokonye kaunti ya Nyamira no ko mubeka bisi omusubati jerusha momanye ko ba omugavana. Abakungu tigato kwane. Mama Jerusha vile nini namuona hiyo. Oyile. Bwana karo kiama ega. Tigangara tigeronde. Asikucheke kokare. Tekele na. Iba mama wetu natosha. Mama nyetia mangana yo haka. Amangana Nyamira muri kunyaiwa. Jidinure gachio. Bwana rene ntonyare. Omo ngoma neta gota kamekone yu. Gosio ngere ya bana kanyora Jerusha weka mokwane. Negento jerusha aisire na gotabangano aregeti ase ekerogekyo igo nacha ko bakore siembe nacha ko kore merema na ende ya sala ko ngari baga engakiende tingo tatara yane lakini ujumbe na batigeire ndindi ko chikolika rokyo bo women rep around ye no boga nango chikolikia monku atesie nyasa tokonye tobwaterane Ginko ripoti taseni kia uwanje tukia gatembe kuro igastin seme chika chika nyero kia rie chieri. Ime ye ewadi ya kerenye bunga ya North Mugrange County ni ya Nyamira. Inche igongoro kwa Polycarp. Okara. Abego mwanchu murigereri abamenyi bechinsemo chia nyanjwa niko banyaka bagweso kiritukulia lero kumurunganiria obokoreri obobe annamono asobo gachi gosokorotwa gwe pare yugente korotwa chinsemecho gendo kirira omo MCA we wodi ya Kisi Central Muske Wilfred Munyenye oge wikasa yo na kubana kalia habuna nigo anyarika bagakora chingwana amono munyakondo yo uyo mwene kairi buna nigo agochi kogendera korosia epare yo nabo igo kane kimnango ikiranire birengo birutakire asanya kaba kumugirira buna nigo epare yo rebobe korengana nembura inyinge egendrete gotua yanyako gotanga emirobori yo kugendera gukorosi bwa gwe pare yo Mulikito Ruth Murara na mange hata ni ubie mebomoka mbango kuna baba ubie hapo kwa misikiti Emambia ya lero nigo abamenyi bechinsemo chanyanchwa besokia na kwimurungania mono na komomochia omo contractor utenenerete epare yo asoko iregeka baroseria epare yo na makungu banyale ko babagwitira Marieta ngoro kunemia nyamoya gai nkama ega yeskuru gaiga muna moi gure pare gutume kono munyari bari omugetutu no omonchari actually pare ya renge bia ngwakera omugambe monyenye mbia mono acha kokora 1 2 ekagere pare ye ekabe standard ya renge initially pare it was impossible lakini wona se problem weruerete omo contractor bwetwe pare ye orogora aro setibuya akaira na moina agako mutaro akaira ni amarabaga iga ekagera macha ali akorogora atabwacha asagweta agasibia marabayo onspiko rogoro mbaka muna morochega iga bana mbaro abake moisonda macha aetaga akamachikobogori omwana aga nyanchwe primary pare gotira ko nyanchwe primary between nyanchwe primary na nyanchwe boys second
epare kamanya goetie ekeragitense emeyemo ekareme para ekeragitake kareme para bona amaraba ichoire para gaiga para teri gweteka abana basinyuru kwende school abantu basinyuru kwende kanisa mata igari habilitation center orosa abaremavu bagosoma bona abantu basinyuru gweta no n'abangina bakwende chiro bari gweta pare kwana ase pale yo ebibikaine chiwodi isatu Kisii Central Kitutu Central nabo igobugia kumu nigo barure ebirero byabona koeresa amakongo bakunyara kuba bagwetera asobo utumikibwe pale yo. Nashukuru kwa sababu mheshimiwa Manyanya ambaye yuko hapa alichukua initiative ya kutengeneza hii barabara na kupitia gavana wetu tunawashukuru. Lakini kwa yule contractor mwenye alipewa hii barabara, wananchi wanalia drainage. Vile mmeangalia hapa, watoto shule iko hapa, Nyanchwa Primary, Nyanchwa Boys Conference na Rehabilitation Center. Hizi barabara mvua ikinyesha, hata heri sasa na jana hii kunyesha. Mvua ikinyesha saa hii watoto wanasumbuka sana kuenda shuleni. Chinga kichwe nigo omo MCA we ward ya Kisii Central Wilfred Munyenye aisokiana kubaenekeria buna epale yo ni chikonyara kubage korosigwa ikikirire ukuratira gwe pale yo nobo nembura enyinge yanyale kubage kwenekigwa nigo aenekeria abamenyeyu abo buna nanyalite kubaga gutarira chiabisi chaba contractor buna embura nyalite kubage gokiana namba chikunyara kubaba kugenderera korosia epale yo buna egwenerete nche no mheshimiwa Kisii Central Ward asama lieta mheshimiwa Wilfred Munyenye yuye abeire tari wanja we contract nange digamotete nesa uliye mbura igoro no nari ngabisi yabo nakimurogere turagita eriraria turagita no erari ngo ripoti ya kurwa ase para Nyanchwa eyo ebebekaine chigwadi isatu Kisii Central Kitutu Central nabo igobugia kumu ncheni konkuru kwa Ruth Morara ebyombe bitatu kurwa sorongo rwa gusie bikuragwa amona kiombe kama mwanya getinge Heritage Council nigo byanyarika abigwa soke na gotabana nigo byatemere koligia omorembe ase ebunge ye county Nyamira kolero kirabonega paranyarika bakonyora matunda ande onsi kolengana na Nelson Gichana nigo banyaka bakomochi bakwaneke na asomwa kwa moetre nigo bokoleri ase county ya Nyamira banyaka bogotena kuwatakana amo nogo sinyo komo gavana bwe county yo omosika mukinyaribo kobeka aba MCamo nabo igokoroki oburayi me ye county yo obonyinyeri obochafu n'obosegi bwechwerega na kubwamo obolimo mbogenderete gabo bwobokurumi bandu bagotumia obolimo okuruma Nyamira yaitu abMCA tukabarura Jumatatu bachire batwarire kamukunchi yabo bakorire yaigo basokire Jumaine bamaye goteba ngo babali chingurwe barose ligo mupango bachiko butoru twabere tukubarangeria na rero igo twacha kugikeria mangana ayo agenderete twagambire twaiwananire buna chifora mwechisatu gochikuga kumureka buna intu abanyene banyamira kumureka amangana yagenderete ekiagera muntu tagocha ari omusombo ito servants abantu banyamira bamaye gocha na bono na bagotutacha kurwa mutugosi mwako ari omugima buna bono batarakora kende yose. This is because agenderete kurwana gutandura ndichana na gotebaninga ni mwamanena inoromoke. Number 2 umugavana uritochorete Nyamira orobono gokore gasi osochorete n'abana inchi abange banyamira akabekunga nayo umugavana tarabeka nyumba yaye inoda atebinga kim yati akurwanira umugati obuyo ayakali oboro ayakali dinagu ayakali kinsaga mwenzi bina abana bane tokore gasi ya motokonya ndo Nyamira gavana yeito etwale audience n'aba MCA baye boss ekoera ne rumora ne ruti ni county toigwane gose baigwane talitwe una bakoranie county ono twanyorire makiangi na nene tokobekera kiguru bali moko na ko chicha osoro and others please tigera ingabo ayo mikinje oyo rekoligia kerokyo bochumbe me bunge ya Kitutu Chache South omosike Andrew Maubi daktari
nigo abolirie abana siasa bonsi na kobabolia chinga kiechika banyaka bagwetanga na siasa baranyara kwa bakurigereria chinjira baranyara kwa kwanekeria abamenyi iboro kongorwa gusi anamono county gose ebunge ya Kitutu cha South amagendero waigo niganyara kwa bagakobolia buna chipasari karo chikorwegwa oboteneri boli bokorwa chipasari bahena kya buna chipasari chekire ase chisukuru libaga abaiboli baranyakonya gwetana na chipara koligia chibesa echio bakonyara kwa bagutumika chibasi nyinge gwetana na njiri bagachikonyara kwa bakoegwa kurwa ase chipasari mbiyamono asengencho mwambwate seti chikura chiari nana kubanyora ase muri mwezi naende nyege nete igoro ya Yesu incho mutangani kubakwanira n'abaturende baikaranstamo ire byagosere bo abantu baminto tigamba tabi komyoga chikura negasi etari raisiho mongena dina na kigwandigererio ningoroje mbuya mono sana. You gave me a whooping 10,000 votes, 10,400 to be precise. Mogandu sio bosoko bobe wana yango tenasa abantu nate abase nkoru Kitutu cha South. Nobody mubonsi abantu baminto tigamba tabi obora iyo botari segi intutogocha twaro ahadi zetu mwancha motochore useme wakora gendo kieke. Tunakuja kwa watu, tunauza sera zetu, mtuchague msituchague, ni shauri yenu. You choose the best out of the first ambao umejipresent kwenu. Yale alifanyika mimi huko, hiyo tulisahau. Hata mahakama ilikuwepo, hiyo ilipita, tunaganga yajayo. Kazi nafanywa, ila tu abantu baminto narora imaitiko sino buli bose nabahene abayibori bakagwa masakara bakogende school batumye transport triple baenda kubwati chicheki abayibori bare ebirere bipe si vibaya kuzungumzia. Mimi maneno haya nimeyazungumza na nitayapeleka kwenye ofisi ile ambayo inahusika. Ruto mwenyewe ambaye ni rais daktari alipewa kura 4,500. Does it mean kwamba watu 4,500 hawatoshi ili tuweze kupata maendeleo kwenye Kitutu Chache Kusini? Watu wetu nemine tinga Ruto tato amagenda ngata akere tukura arete gustareta abwango no mugukura muno. Si wote tukubali kwamba Rais Dr. William Samoei Ruto si wakati wa kura saa hii. Sisi tunajua kwamba hata hapa kwetu yes kuna ndume. Lakini wakati wa elections bado mimi Maubi huwezi niuzia candidate wa kwetu. Omo seneta omo chore esio kenyuri anyeni niganyare ko baga ko bolia oboteneri anamono ekiombega gitenete chindemero ko ene kiabona nko bega keremero belio yo ko ene kiabona okungusana na gwechindemero nko era gwika kore omwelio kubwatakana buna nigo kunyara ko bako kungusa abantu abange goso korto kungusana na mono asichama tachinyinge na gutiga abantu abange babwate emechando emenge musike okenyuri nigale ko iraniria yo gose niga arubwatuka enkwane yo bwatakana amone enkwane ya Masantabe County ya Kisii Omoske Richard Mumaimonyonga igoro ye chindemero. Thank you, Mr. Speaker. I wish to support the statement by Senator Richard Onyonka on land issues in Kisii. Mr. Speaker, land issues in Kisii and Nyamira, that's Gusii region, is not a new phenomenon, and most of these issues are actually emanating from cultural issues. Mr. Speaker, even when such cases actually drag all the way to court, some have taken 10 to 15 years. Reason being, generally the society, most members have strong attachment with the land that has been acquired from their grandparents, great-grandparents, and as a result, most are not willing to participate in succession of land, Mr. Speaker. So I feel the ministry needs to work closely, especially with the land registrars, to conduct civic education on why succession needs to be done earlier, so that we don't have cases which are dragging in court, Mr. Speaker, and in some instances, we see people who are putting injunctions in court to even bar dead bodies from being buried, Mr. Speaker. And largely this is affecting women
because women are being married to those families. Some are not able to accept that they're already part of those family institutions, Mr. Speaker. So this statement by Senator Onyonka is very timely, and it calls for the ministry, the land ministry, to take this issue seriously, so that we sensitize our people on why succession processes need to begin earlier, on why they need to report some of these challenges before they get out of hand, Mr. Speaker. I support that statement. Thank you. Na mwancho omurigereri elio mwaelio na mokonyu murai wense omokoro omoske Geoffrey Rigathi Gachagua niganya kabaga chaki kiama kia yebene litukolia lero ikiama kio kemagetemna DCP gose Democracy for Citizens Party nigo kigo chikoba kikurawa nere agagokonywa amono mosenator mokoro bwe county ya Kakamega omoske Cleophas Marara omori kito Sam Yenda nigatubwatiria roboti oruo na gotwariganira roboti rokobwatia Omusafara omonene nigo onekigwa gochia ase ensemo ya Lavington ywa orwa kurwa ase chinsemo cha wa Munyoro Yorenge omokonyi bumurai bwense omoske Geoffrey Rigathi Gachagua amatuko amakego magega yogotiga koba omubwatani bwe chama ya UDA nigo bono litukolia rero achakia ekiama kia Democratic Citizens Party. Our new party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya. Ikibono korengana nerekera chikotegerera abakenya nabo igoko mukonya kwirana ase inyumba yobora ya State House ilyo agendere kubeka emetego yaye. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza ground. Umoyega oyonigo oikiranu n'ababwatani bae bange kurende abarayibande bo kwamereria serikali abo barekandire gukora emirimo nere bataikirana ase ensemeywe. Dear Kenyans, I spent the last 6 months in my Omunyoro residence listening carefully to Kenyans who voluntarily called on me in the village. Gokwana ase ensemeywe Gachagua nigo abararia abarayi intrenera abe chama ya DCP yo barachikutumeka gotegerera ground oyorenge omoseneta bwe county ya Kakamega Cleophas Malala nigo arachikoba omokonyi bw'umurai bwe kiamekyo Ezron Ombatha nere ochorwa koba omoriki omonene nere oyorenge omuwaziri bw'oboremi Franklin Mithika Rinturi arachikoba buna organizing secretary. The Honorable Senator Cleophas Malala as the interim deputy party leader. Mr. David Mingati Pasina, the national chairperson. Kiama ikigekagere guchikotegerera abakenya bechingencho ao nigo korengana na Gachagua abakenya bono barachikokonyeka ase arokana gutugutarare omurai bwense Daktari William Samoei Ruto. I bring forth my response to the call by millions of Kenyans from across our nation who have called on us to raise the occasion for a voice of reason and a listening ear, a right they have been denied for far too long. Patriotic. Korende kero Gachagua akora buraburu nigo yene kigwa kirarenge gosoka kurwa ase omoyegoywe ase amasasi ane kigwa kurutwa gochia ase mbeo. Keroli berera ria gisiasa rigenderete gukina anene mono ase chinga kichigenderete kuminyoka gwikera obochori bwo mwaka 2027 nara ria ya aragendere ase semeria wa Munyoro ku reporter ya Egetaseni kia Gatembe TV Njensam Miyenda na mwancho mo rigereri gokorera nigo abaiboli baboli gogosegeta bana babo gokora chingwana gukora na gwanja chigosori chia amamyoko gukwana Gatembe mugasorero asegetigie chigosori kya Ulinzi ya Nairobi nigo abarai okorogusie abo bakora Athletics Kenya besokia na kurwa ebirengere byabo igoro ya amanganayo asoyo mabo awire omominyoki kurwa chinsemo chia gusi Sabari na guru James Geju School ya Rio Rarona Jara myakire na mandara kumite na mbaire de mami kam nyoka fain na ada wara ya bai sori aka kuchi ngali bali ba bagombati bagominyoka le banyara kuminyoka bia kwa tara na baguzi
ende kusito tutapuka tigenda chikawe chire chatuwera kwa tikami chisaini chikoi twara kwa saba chikami chisaini chikoi napoigone chikosori cha maminyoka chikenderete andamano asegetingie chikosori kia ulinzi ye kutoka imia Nairobi akuchinga tumano hapa musiba wanyariko kwa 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 kibuna basokiri abana bawe gatia aba wanyariko naba kula kwa kibuna baina kwa bako biki ya masemo wasi chikosori chiga yinyo ngane chikosori chenye kwa chikube kwa ya masemo kusukori gani kwa ni kiombe kigete na chikosori cha maminyoka mienzi ya Kenya Athletics Kenya baina kibuna abantu bonsi andamano baina kwa bako minyoka kurugi ga gatia abanya kwa bako minyoka kurwa ase abasanyimbo gatia prison na kwa polisi gatia abantu banda Tinga kibono umugosori omukuru waliragia uyumekero na James anyara kuba okolera anamuno igoro iye gosori yibona yanya kuba ko bingi yasegetie kega nonyina bo abarayo banyara kuba okwana tege kuba besege chia sorongo si watkana ne chikosori chyo kuminyoka Ripoti ya Egeta Seni kia ketembea masemo kurugiga igegetingia chikosori kia ulinzi kutoka imia Nairobi ni konkoru kwa Pius okemwa biyo Mwanju muligeri liko ikirabu nutokorera mangana maya ye keunga chinsanyeri tukaliga lialero lia aramisi nche nigongoro kuharoni ototo nyangiri kuransa memenyerio nigakurugusa na makole ambayo kuransa ma transmission nigakurugo DJ Axa nigose Kevin Ongeri twara wotukobya Magaka ninjo ninjo etembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo nkarukuma kengo andati nkengiri ndumura mistati karumura mistati konege tegandire datondana ukona koroto umo yori arware to kimonyare kire uchinaje kama tuko mambiende awo chakuko na nyasai nkarukuma kengo andati nkengiri ndumura mistati karumura mistati konege tegandire wetegandire ukuri kumbe ne kiomeri kiale kitabwati mabere enchara abantu mbachane kitemichweta weta bakonye umuntu ukuragira buya igo koba boronge kabisa kwa mayo ndanyale buri nabatenja ntukaito konyogotire Igeze tu akarongo nyokule tara kutali gokwa nkarukuma kengo andati nkengirinje ndumura misati bono enda onoleta mabere mukiro kendo gosino butaka bwa kiro muki o abana mabere una bakobyoka ubora butika bocho muki usina abana bagosoma letiro borabu sino konyo ali gosoma kabisa ono koro bunyagitali kero ndono orabiro muki se muki mu ali gona kurama nyumba ncha yumboka gai nkarukuma kengo andati nkengiri ndumura misati karumura misati konyege tegandire igo Ikinege nduge tuorokinga mona kono kucha abantu mambi mboki ukona kuchanga ikenge ko nabwe koba Magaka ninjo etembe ninjo dorome mangana man bangina